Aijja 19 tarík Novembor, 2016, cónibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Giyóide hailla Malaysia de Bangladecor mazé hórtal goijjé uggúa Rohingyare zulum gorédde yíanor uore. Mongdur uttore kessú fara ókkolor mazé hókumotor wafadar ókkole nuksan gorér Rohingyare. Mongdur uttore 2 lombor Nemrar mazé Suitum Cekor bahana di Rohingya ókkolore dóribolla kucíc gorér. Amerikar gobormentor torfóttu Bormare pecar diyé Rohingyare zulum gorédde yíanor uore. 18 taríkor din Borgo zibilor mazé Rohingya ókkol furai diyé dé hínor kessú lacor nicána far ehón. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyóide hailla cúkkurbare juma baade Malaysiar mazé Arkanor mazé Rohingyare Bormar gobormente zulum gorédde yíanor uore uggúa bicí dhoóñr hórtal goijjé, ze hórtalor mazé házar házar manúic ókkol dol óiye, dol ói baade ítara Borma embasir muúntu zaiyóre hórtal goijjé, yá baade rastar mazé goli goli endilla nara lagai lagai Rohingyar awasore bolon gorí hórtal íba goijjé. Ar beca beci Rohingya ókkol házir óiye. Hórtal íba Malaysiar uggúa dhoóñr tanzim, zibár nam Hizbut Tahrir, íbaye coordinate gorí goijjé. Ar ítara hórtalor baade zedún Bormar embasi asé ar Malaysiar gobormentor óti tara statement ókkol diyé, tara ziín demand raikké híinore fura goríbolla ar híin Bormar gobormentore dibolla buliyóre. Héndilla Bangladecor mazé yó beca beci zaga ókkolor mazé zibá Bangladecor Islamic bicí dhoóñr tanzim Hefazotul Islam, íbaye coordinate gorí bicí dhoóñr awas tuillé Rohingyalla buli, ziyánolla hítara dunú decór ziín munazzam tanzim Islamic Rohingyar dorodor mazé ham goijjé ítaralla buliyóre fura Rohingyar torfóttu cúkuriya ada goijjé. Oktoboror 9 taríkor lóti Mongdur uttore Borma gobormentor militari ókkole Rohingyar fara ókkolore zolai di Rohingyare dargua diyóre oin zolaiye, ziyánolla beca beci Rohingya ókkol furiyóre sái ói giyé goi. Ar zinda asé dé híino fara sári honnúa hoddúrot asé, ehón foijjonto lac ókkol tulat asé, ziyán kiyamotor maçor dóilla boni giyé goi. Héçe foijjonto kessú fara ókkolor mazé hókumotor wafadar hodún manúic ókkole noiya hotá Borma gobormentor hoiyóre farar bútore militari loi zai Rohingya ókkolore zulum gorar, no gorédde ham, no hoóde hotá, no baféde bafare goijjé buli hoi hókumotore noiya information der. Ziín Mongdur uttore Londung Grensong hoóde fara híanor duwá fua, ekzonor nam Ayub ar ekzonor nam Wadulok. Ítara hókumotor fúañti fúañti táke, ziyánolla noiya hotá hoi hoi farar mazé aiyóre militari ókkole masum ókkolore beca beci zulum gorér, ziyánolla tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolore hóbor gán farattú zanaiye. Héndilla ódede Mongdur uttore Satkainna fara hoóde fara híanor mazé giyóide 10 taríkor din duwá Rohingyar murobbi beca beci Rohingyalla buliyóre wafadar accíl, héndilla hítarare noiya ódede lagai diyóre dóriyóre loi giyé goi, ehón foijjonto lapata, ziyánolla hé farar manúic ókkol beca beci perecanor mazé asé. Ekzonor nam Mastor Muhammod Ali, ar ekzonor nam Dil Muhammod. Híinore goijjé dé Cómcu Alom, ar ekzonor nam Cómcu Alom, ar ekzonor nam Nur Alom. Ítara tunúzone hámica hókumotor wafadari goré, hókumotor manúic ókkolor fúañti táke, farar mazé endilla noiya óiya hotá hoi hoiyóre Rohingya ókkolore beca beci zulum gorédde yíano zanaiye. Mongdur uttore 2 lombor Nemre Tombru Lawe hoóde elaka híanor mazé Cíkdar fara ar Falonsuri fara duniyar mazé giyóide 2 din age shooting sek gora forer, miting gora forer en hoi hókumotor hodún fulic ókkol giyé, zai baade farar manúic ókkolore yín dhunsu saran loi aite hoiyé. Manúic ókkol kessú aiccé ar kessú nuaiyé, nuaiyé dé miting gora forer buli hoi hoi manúic ókkolore dola gorí baade dóriyóre nizeyóre beca beci mara dóra goré. Yá baade endilla hoçé foóñsai dé ziyánolla lapata ói zagói. Híanolla buliyóre kessú manúic dhoore nuaiyé. Ehón beca beci zulum gorér híkka yó, manúic ókkolore dóriballa kucíc gorér. Héndilla farar mazé manúic ókkol neille dóile Mok asé éçe, ar híya baade gobormentor soijja ókkol asé, honíkkor muúntu Rohingya ókkol fori nofaré. Age ziín loiyaré sásummo gorí accíl, ehón hítara yó Endilla honódin no deká fán gorí, engorí Ruáingga ókkolóre mara dóra gorér, ziyánolla tamám duniyat asé de Ruáingga ókkolóre hóbor zanaiyé de, híkkar hálot ó bicí hóraf, ar becá bicí manúic ókkol dóri dóri gaib gorí féler yián. Oktoboror 9 taríkor lóti Bormar gobormentor militari ókkolé Mongdur uttororé kiyamotor moidan bana félaiyé, Ruáingga ókkolóre zalai di, furai di, hótom gorí félaiyé. Baki Ruáingga ókkol ziín asé híin dorbodor ói giyói, ekzonoré ekzone tuai nofar, hóngoror mazé hozon asé, yián hoi nofaré. Iín duniyar muntu nozorot aái baade yó duniyaiye Borma gobormentoré hoór, Borma gobormente honókkan cis nofúner ehón foijjonto, ódode zulumor tole Ruáingga ókkol asé. Giyói de háilla Amerikar loincoré kaunsilottú ekkán sthetment Borma gobormentoré diyé, ziyánor notija ehón foijjonto Borma gobormente juab node. Ar sthetment híyanor mazé Borma gobormentoré fecar diyé, ehón ehón mara tíya goráibolla, Ruáingga ókkolóre nuksan gorédde iínoré nogoríbolla, ar hítaralla modot adde, ar hítararé ki goijjé de yián saitó zaibolla, komisinor rasta kúli dibolla bóliyaré Borma gobormentoré fecar diyé. Héndilla Faransottú yó giyói de háilla bicí dhoóñr awasor sáñte Borma gobormentoré hoiyé. Ar hítaralla saman foóñsibolla, rasta kúlibolla, yá baade tahkik komiti zaibolla. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.